Iya. Shike shi kwafela? Mona taola, imene kuya ichuma, kemune bantu kuna mon sababo. Mon ki shoko, lekin nana, nana na program के लिए, फिल्मी तबला बन चुका, तो लेकिन है, मंजिल, by Speaker and Congress, Senators and Legislature, Magistrate, Speaker and Council, Chief Justice. Omoso, Senior Kan, Honorable Ian Allen, President Ian Allen, Young Israel, Raan ehu mwurin raan me doadoahk, kataman wet uhdahn wiawi, eri aio rahn en sarawi oh soudo ong. I pil men wiliandi kitail oh wia atail kaping ong Mayor en Kolonia Town, pwehki mweidohng kitail doadoahk nan wasa mwahu wet ong kapokon. Rahnwet, I pahn patohwan kahdaneki me rahn en reunion ehu. Rahn en reunion sang apwal en mahwen keriau en sampah, me wiawi nan Europe, ahpw pil leldo nan Pacific, oh lel deken mwekid loal. Mahwen wet wiawi sang nan 1939 lel 1945. Mahwen wet imwisekla nan Europe, May 8, 1945, oh Japan, September 2, 1945. Rongo ahpw leldo wasa teikan. Oh rong wet inenen kaperen pil lella mwekid. A mehn mwekid, de government mwekid, pilada me rahn me irail ko me salongala sang mwekid lo, usikihdo Pohnpei, wia doadoahk, rahn me irail pwuradahla mwekid lo, ih rahn me keieu kaperen me pahn pwaindi soangen apwal kan koaros me mie rehrail. Sansal nan mahwen wet, sohte mahwen ieu leldo nan wasa koaros nan sampah tohto, mahwen en sampah keriau. Mahwen wet tepida nan Europe, German, kohla nan Poland, 1939, ih tepin mahwen. Eri nan imwiseklahn mahwen wet e sansal me iet duwen dahme kileldi nan encyclopedia, duwen tohtohn aramas me mehla, mehla. Me keieu, ene million 60 en aramas iei me mehla nan mahwen. Keieu tohto mehla iei wehin Russia, million 6 aramas mehla. Keriau Poland, million 5 mehla. Kesiluh German, 11 million, 500,000. France, mwuri 450,000. Greece, mwuri 380,000. Oh Japan, 250,000. Uwen tohtohn aramas me mehla nan mahwen. Kaunopada mahwen wet pil kahrehda mwohni pil kohla nan kaunopada dipwisoun mahwen. Nan tepin mahwen, Amerika waranki sompihr en mahwen 2000 samwa. Ansou me mahweno pahn nek, sompihr en mahwen te nan Amerika walnen. Oh dene Amerika doadoahngkihla mwohni ong kaunopada dipwisoun mahwen, $315 trillion. Inenen lapalahn doh. Eri mahwen wet pil kaidehn te wiawi nan Europe duwehte mahwen keieu en sampah. Me aio, November 11, wehin sampah pokon nan France, Europe, oh kataman pahr 100 imwiseklahn mahwen keieu en sampah. World War I imwisekla November 11, 1918. President en America, France, kaunen German, kaunen wei kan nan Europe tokon nan France, Paris, oh irail wia kataman en pahn epwiki neklahn Maui. Oh kapahrek me President en France wia, e duwehte dahme Chief Magistrate pil kasalehda. Ma kitail apwalih kitail rahnwet, government pil ineidi aramas de pwihn kan sohte lipilipil. Ma kitail kak apwalih kitail rahnwet uhdahn anahn, kitail en tamataman dahme wiawi ahi. A ih me kitail wia rahnwet. Kitail kataman dahme wiawi rahn teiko. Chief Magistrate kasalehda tohn kesempwal kalahngan en dahme irail pahpa ko nohno ko wia. Dahme wiawi rahno, I iang sohp me kohdahla mwekid sang Pohnpei. 1945, November 11 lel mwekidla. Mie ekei kitail wasa seri ansou, Anel, Mersina. Mie ekei me melahr, Gideon, Jacob, mie mwahn kapw, Lawrence, Wilson, Ephraim. Irail kei iang sohp o kohdahla mwekid. Soangen sohp me wa irail kohdahla, sohp me adaneki LCI. LCI. L wehwehki landing, C craft, I infantry. Landing craft infantry. Sohp o, sohp en wasa Pohnpei, kohkohla wasa me re pahn invade. Eri nan sohp o, pehd, wasahn ong Pohnpei ko inenen tohto, a ih me wiawi eri. At kohdahla, I tamataman. Seri ko me re kihdi nan pehd ko mie sanir nan pah, irail laud ko koaros mihmi pohn deck. Ih wasa me re mwahu kisinieng. Eri LCI pwoat me wahda mehn mwekid ko, lel mwekid. Oh pereno uhdahn laud. Kiht seri ko sohte nohn wehwehki dahme wiawi. Ahpw irail me wehwehki. Ahpw mie pil kaperen kei me kitail pahn kataman kesempwal en dahme wiawi rahn. Irail mehn mwekid ko pokon sukusuku. A irail mehn Pohnpei me kohdahla iang koht, seisei dahme koasoandi pahn wiawi sukusuku. Ansou me pwoht o kohkohdahla kalap, irail koul. Mehn mwekid en Pohnpei ko koulki koul en liki ko. Sounpihr kan pipihr pahn lahng, kesing kan pwoh sampah, I sohte masak ko, I kin poakohng uhk me I masak. Lel sukusuku mehn mwekid ko kasamwo irail. A ka koul en sarawi tohto, ihte koul en sarawi tohto. Mwein ih me ehu pil kahrepe, pwehki mehn Pohnpei mwekidla me mih, mehn mwekidla Pohnpei me mih, irail tohpeseng, irail sohte mih nan wasa teikan. A mehn mwekid ko irail mihmi kalap, urek, oh mandohn, oh irail kin pwihn en koul, oh arail koul me tohto me irail wehwehki. Eri me pil katamanda duwen ansou me sensuwed mwekidla Pohnpei ko kohdahla mwekidla, mehn mwadang mehn mwekidla. Re pil koul en liki, a mehn mwekidla koul en sarawi ong. Eri, inenen rahno, rahn kaperen. Kitail pokon, kitail men katamanda duwen kaperen en rahn. Inenen kaping ong mehn mwekid ko, kumwail kosonned me iei rahnwet me kitail pahn kataman kesempwal en dahme wiawi nan mahwen keriau en sampah. Pwehki mehlel, apwal inenen laud. Mehn mwekid ko, irail seisang kalap, irail pakadang pil lel mwekid, kemehla, peneinei kei, kitail mie pahpa men, nah pwutak mehla. Pohnpei pil mie mehn mwekid me mehla, iang wia sikohsoh nanpwunman ong sounpihr en Sapan, sounpihr en mahwen ko, e iang kesikdi pil mehla. Mwekidla pil duwehte. Mie ohl riemen nan rehtail rahnwet. Aitel padahkihong ie aio dene ansou me pakadang ko lekdekde mwekid, e lemelemen me imwin sampah ih me lel ansou. Imwin sampah. Kohdahla dene lalaid nan paina. Oh e kilangdahla nan kalap. Ediniei ko kin kohkohda sang nan pakadang ko, uhdahn. Eri mwekid ekis paiamwahu ansou pwehki mie rahn 10 en ipwidi e wiawi ong lih me adaneki Kedi, e wiawi wenep, ekis dohlih sang nan uhdahn kahnimw laud. Eri mehn mwekid tohto iang doadoahk ko, oh ansou pakadang lekdekde nan kalap wasa me keieu tohn, a financial yang apa. Jadi, raan wet, kitail kaping. Duwen dahme wiawi rahno, duwen kaperen en rahno ong emenemen irail, kumwail pwutak serepein pwulopwul kan. Ritda kumwail, oh lakapwalih kumwail kak wiahda uhk poadoapoad dahme wiawi mwekid lo, pwehn sansalong dih kan mwurin kitail. Uhdahn soahng pwukat kin mengei ntingihda poadoapoad en ehu wasa. Eri met ekis I wiliandi kitail kapingkihong wehin Mokilla arail wia kataman wet, oh kapingkihong kitail koaros irail kak pokon, kapingkihong lapalap kan me iang kitail rahnwet, kahrehda pokon wet mwohn, oh inenen konehng mwahu ong kesempwal en dahme kitail kataman rahnwet. Kalahngan en kupwur koarusie.